Lüpcho apüm michah-i Abüdongrü akang liba wa Tsingrang, nü khyang tu akhudiba anengse ko ahechi teacher-nü he amüiba wa Tsingrangba. Yaching asi, nyümong asi, akang asi, nünü müwajüde. Abüdongba Tsingrangba, benü müchocheh, mülenü müyocheh, nü khyang anengse teacher-nü he. Hiba nyanyasa, amüiba wa Tsingrangba. Nü chomang khala jingte, ihrü tase müze, sumüze, münyi hiba. Nü jingte rode Abüdongba wa, ihrü tase müze, sumüze, münyi apüm nünü müsacheh nünü mülang pehjünü he ko. Amüiba wa Tsingrangba, nü yula nü yocho kyo, nünü khinyacho kyo, amülanü yuchilanü, nü mübürti ihrü thsasohnü he, amüiba wa Jisu. Aji yate kotha kuribole toh khushi aro salam kotha ekta duita kobole khara kuri ase. Ama khan Second Nineveh Village Baptist Church pra pastor pra loina department sob pra Sangtam Baptist Church Dimapur te sob logo Isor morom salam jonai dibi de koa laga etu bi jonai di ase. Aro nurukina kali sam pra loina moikhan 11 jon tate Second Nineveh pra ahikena Sangtam Baptist Church Dimapur te attend kura time te pastor pra loina biswasi khan sob prathana pra ama khan ekdum bhal pra buhina aro yate kha lua bi iman bhal pra aro buhi bole huma bole bi iman comfortable kurina buhi ase de koina etu bi khushi laga etu bi jonai di ase. Nurukina aro jua sal Dimapur Sangtam Baptist Church khan pra ama khan ke free offer dia nishina ama khan youth director ekdum khushi pra dia jua sal pra loina aji tak iman bhal pra moikhan church te ministry youth department loina aha time te tai laga leadership under te bishi khushi pra aro bishi success kurina loina ahi ase de koina etu youth director aro yate thaka mondoli khan logo bishi khushi ase de etu bi jonai di ase. Aji kinaka ama ami khan duijon mondoli hath milai na khushi pra eneka jai ase etu nishina aha time te bi aha din te bi hath mili na Isor laga kam aro Isor laga kam sob te hath mili na jabole etu anurodh kuri ase. Nurukina last te sob logo Isor morom salam Village Baptist Church Commandant sir pra loina department sob pra Isor morom salam jonai dibi de koa laga etu jonai di ase. Thank you. This morning, the word of God is from the book of 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to 3. I repeat, 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to 3. If I speak in the tongues of men or of angels, but do not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have faith that can move mountains, but do not have love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship that I may boast, but do not have love, I gain nothing. May the good Lord bless us all in reading and hearing of this word. Moi laga mohan la church pa khan ke excuse mangi ase. Ede kali rati bi nijor kotha para koise, aro aji morning bi nijor la kotha para hi share kuribo, Sangtam church para. Aro kali service khotom hoina moi ke koa nishina na, subtitle nathaki kena movie dik sa nishina hi, aji toh continue kurina second part sai ase koina bhabana kurina buhi thaki dibole mon ase. Mohan la room te jai kena moi ki kotha kurise etu toh discuss kuribo mohan. Hila Tsingrangba yu chonungba nengdang, hiba hi tsilinü ihsa lithro yang ronungba nengdang, shiti thraba lichoi, ko dangkhidangnangnü yingnü lide, Tsingrangba yu chodanungba nengdang, tu la chakiba chodanungnü, ko khütang dangkhidangnang yingyachoi, ko dangkhidangnang yingyade, Tsingrangba-nü mütozah khütang thraze thsanü, khütang tronü, khi yola müchangnü adesü azengtacho mii ta lasih king la chotacho khunü, ita ihsa te changtare, khi mii nü Gospel of Love, Tsingrangba yu yo amüi yo nengdang, ita khi thsako ko hütsüde müchangnü, chenge ihsa te changtanungba mii nü amüi nengdang, Tsingrangba amüi nengdang, bekhyah akhi kya kyonü changtanyere. Hila Bible reader nü khütang tsitsanü khiko, English nü khiko, hütsünü ihnü Sangtam yunü ita khingere, akhudiba Korinthrü 13 arüh 1 lanü 3. Akhudiba Korinthrü 13 arüh 1 lanü 3. Ihnü nyitsarü ko ninglang riwürü yunü mii chonung ko nge, ta amüi mülikhang, ihnü choba tsü amüpchiba ikong kyole. Ih choyonung chiye amüdhe apüm ko rangliba apüm nyichehnung ko azong thipehnung tsü yudsi linge ta amüi mülikhang. Ih tu mah. Ihnü ih licho apüm chenge ko ipu fü mii tapanung tsü khaku jüchange ta amüi mülikhang itu müchingcho konü azengtacho la khütang tsitsanü ihsanü khüpi khidenü ta khütang tsitsanü nguchinü hita ihsanü azengtacho la ngure. Hila chiki konü hila ihsa te Tsingrangba amüi nengdang, God's understanding of love. Tsingrangba-nü amüi nengdang tu nyichoro, mahkhang la tu ihsa te yosohnyiro, hütsüba nengdang ihsanü tingere. Hila ihsanü alimih la tingnü müdhekhang la khütang nyitsarünü, as a human being, nyitsarü khüdu hi tsü, tsataba khüdu tsü tuo khang la amüi khüdu. Amüinü tu ihsanü amüi hi tsü mülikhang la ihsa akang tsü mülichere. Nyitsarü apümnü trangiba khang la müling ihsanü müko lichinung e. Tangi nyitsarü khüdu tsü, nyitsarü khüdu yo amüi tsütare. Konü hütsüba tsü khütang important needs khüdu, nyitsarü khüdu yo lile. Ihsanü Korinrü lithro, ihsanü tingnü müdhekhang la. Korinrü khakhat la, ihsanü tingnü müdhekhang la, hila arüh yo liliba, na, arüh yo suroba tsü khüta licho khang la, arüh yo suro tsü khütang influential city khüdu, khütang müdhenü pürünü, khütang müdhenü, khütang alirü khüdu, capital city khüdu liche konü yore, Greece la tsü. Tangi süla, arüh khütang alirü lithro khüdu, pürünü müdhenü liba khüdu, trade center khüdu, hütsüla tsü sisa phalenü thsaba, mütam khüdu thsacho. Ate ihsa Nagaland la ting müdhekhang la, Dimapur ba tsü trade center khüdu lile ate. Hütsüri du sü, Corinth minü mütam khüdu ta thsacho. Tangi süla, Corinth ba tsü, ashu amünyi apümnü abi müdheba khüdu ba tsü tu thsacho khang la, abi tsü shutsa la, nütrünü hingba la, tase müzehba khüdu, mütam khüdu thsacho. Nütrünü hing nguchiba la, khütang bekhu tsiba, mütam khüdu thsachoba, müyurünü ta müdhecho. Hila ihsanü, khode Korinrü ba Korinth yo mütam hütsü tingnungnü, hütsütade, Acrocorinth konü yore, hütsüba tsü, abi tsü top hill mountain khüdu la, hita lile, ko hütsüba top hill mountain ba tsü 1850 feet high lile konü yore. Ko hütsüba top high, hütsüba tsü Acrocorinth konü tsire, ko hütsüba mütam la tsü temple khüdu licho e, ko hütsüba temple ba tsü goddess, arühnü singlongrü müpaba roh-i, hütsüri arühnü nyitsarü khüdu goddess khüdu, Aphrodite konü goddess hütsü khyang arühnü müponü licho. Ko hütsüba müpaba tsü, hütsüba tsü temple hütsüla tsü tsuthsacho khang la, arühba tsü nütrünü hingba la, anengse chaba la, nütrünü hingnü nguchiba la tsü arühnü anengse chonü, hütsüba Tsingrangba Aphrodite khyang tsü anengse chonü arühnü müpachoba ihsanü ngure. Ko hütsüla tsü priestess, khingkurü ku hajar khüdu liche konü yore. Arühnü Tsingrangba khyang nütrünü hing nguchinü hita Tsingrangba khyang anengse chaba la arühnü khütang hütsüba tsü nünü thsanü nguchiba khüdu thsacho ko hütsü du mah, khingkurü du mah, tangi süla homosexuality minü practice thsanü, khingkurü khingkurü, athrürü athrürü hita practice thsanü lichoba. Ate chünye suro la minü, just recently last week minü, hütsüba yo issue ihsa chürochoba ihsanü ngure media la, social media la. Hütsü kyonü, hütsüba suro lili khüdu la, mütam khüdu la lichoba. Korinrü lithro khüdu licho. Chünye ihsa suro la ihsanü ting müdhekhang la, ihsa lithro minü, hütsüba suro khüdu la ihsa apüm lirobai. Ko Paul-nü minü hütsüba lithro khyang tsü abinü address thsaba minü, ata nütrünü hing nengdang minü abinü address thsachoba tsü ihsanü khinü wükhang la, azengtacho la Corinthian chiti la ihsanü ngure. Hila, akhudiba Korinrü 1 arüh 1 lanü, ihsanü dikehnü, ihsa apümnü khinü wükhang la, ihsanü ngunung, müyurüti, yudsirüti, nü lithro la, Korinth lithro la tsü, yudsirüti tsü anüchi khütang khechoche konü yore. Ko hütsü khechoba khang la, tangi, anüchi tsü arühnü khechoba linge süla, there was a division in the church. Lithro khüta la minü, atsanyang lichoe konü yore. Khaulangnü khaulang support thsareba, khaulangnü khaulang support müthsaida, papa papa zabechoba division lichoba. Ko müyurünü, yudsirünü, arüh khyang Tsingrangba-nü müwachoba chiye tsü arühnü, amütsalang bichinü misuse thsanü, arühnü licho. Ko hütsü khunü arühnü, Tsingrangba-nü chichoba chiye khunü arühnü, hütsüba minü chobeba akang licho. Hütsünü Paul-nü arüh khyang remind thsaba khang la, remind thsanü, anüchi tenü la amüiba tsü adiuba-i nü konü abinü Paul-nü remind thsacho. Spiritual people, nü, anünü chingnü liba nyitsarü khüdu tsü, amüinü tu, parünü ihsa khyang tingchehre. Ihsa yo chienü mah, anü chienü mah, tangi sala, anü chingnü liba nyitsarü khüdu, yutsirü khüdu tsü, ihsa yo saying kangle, ihsa yo nguchiba lanü tu, ihsa nyitsarü tsü tingchire. Ko Paul-nü yongiba tsü, amüi hila, ihsa kungla zatu tashi amüi hi tsü lede lidu linung. Ko hiba hi amüi tsü ihsa chah likhangla. Hütsüba amüinü ihsa khyang tsü control thsare konü yore. Atüzüba tsü ihsa akang liliba la thsange sala, choba la thsange sala, hütsüba amüi khunü, Tsingrangba amüi khunü, ihsa akang la control thsaba lire konü yore. Tangi sala, grace gifts konü yore, chie ihsa khyang papa papa Tsingrangba-nü chapa liba tsü grace gifts. Ko hiba hi grace gifts hi tsü tu thsaro khangla hiba hi tsü partial khüdu, temporary khüdu du lile. Atüzüba tsü ihsa chie tsü ihsanü atsanü mübichi khangla. Ihsa apümnü müdhenü lile. Tsingrangba-nü müwachoba chie tsü ihsanü mübichicheh khangla. Cha pere. Chie tsü cha pere. Mahkhang la pass thsa pere. Ihsa yo chie tsü ihsanü atsanü müko bichi khangla. Ihsa yo chie tsü parü khyang chobenung. Hütsüri dusü temporary khüdu lile. Hila chapter 13 la, ihsanü thingnü müdhe khangla, chapter 13 la arüh 13 tashi lile. Ko hiba hi arüh 13 tsü section asang tashi changtaba lile. Akhudiba section tsü arüh 1 lanü arüh 3 tashi. Anyüba section tsü arüh 4 lanü arüh 7 tashi. Asangba section tsü arüh 8 lanü 13 tashi. Ihsanü thingnungba tsü akhudiba section arüh 1 lanü 3 la. Chakeh khunü ihsanü hila first section ba la ihsanü focus thsanyire. Hila akhudiba Korinth la 13, arüh 13, arüh 1 la ihsanü thingnü müdhe khangla. Yocho kyonü Korinthrü tsü anünü chingnü licheh khunü yore yutsirü tsü. Alaa tsü gifts of tongue, hita khangla, ninglang riwürü yu, ta parünü münyichiba, mahkhang la limih la liba, nyitsarünü münyichiba yu, ba tsü arühnü chochehnü, ta thsaba tsü ba thsa khüdu licheh khunü yore. Hütsünü Paul-nü arüh khyang remind thsaba tsü, nührünü ninglang riwürü yu, chonung kohle khunü nührünü lümba linge sala, amüi mülikhangla, mahkhang la nührünü chonü linge sala, nü chaba tsü amüi hütsüba tsü, Tsingrangba amüi tsü mülikhangla, ating khüdu-i nü, nührünü choba tsü ating khüdu-i nü khunü, Paul-nü arüh khyang remind thsacho. Ko ihsanü azengtacho la mii khinü likhangla, arüh 1 la mii khütang tsitsa be yoba lile. Ihnü nyitsarü ko ninglang riwürü yunü mii chonung konge, ta amüi mülikhang, ihnü choba tsü amüpchiba ikong kyole khunü yoba lile. Amüpchiba ikong kyole. Sound khüdu thsanung. Khütang noise khüdu, ihsanü mükhingeba sound khüdu thsanung. Tangi sala, khode hütsüba Tsingrangba amüi tsü ihsa chah kirünü, hütsüba amüi zehba khangla ihsanü chomüchi khangla, hütsüla tsü amüwanung lile khunü yochoba Paul-nü. Hila, khode ihsanü amüpchiba ikong khangla ihsanü hütsüba tsü pagan worship, adüzüba tsü yutsirüba, yutsiparü, arüh müpüte, khütang khungnü ta thsarü mah ta ihsanü la khutside mii nü, aya khütang noise tirü le pü ta ihsanü yonü la khutsirü mah ta, hütsüri dusü pagan worship rü khyang, yutsiparünü müpüpa kyole khunü ihsa kang tsü hütsü kyonü ihsa tsü kangpehnung, ihsa chah tsü amüi mülikhangla. Hütsünü tongues hila arühnü athu yulangnü ihsanü thingnü müdhe khangla, tongues of men and angels khunü yoba lile. Adüzüba tsü ancient Greek rü arüh bekhyah la arühnü translate thsaba, tongues khunü translate thsaba tsü, müyurü khyang wüpü khangla, aparü, shuparü khyang wüpü khangla, ihsanü shuparü yu müdhenü, parü khyang shuparü yunü, Tsingrangba yu changtachoba, hütsü nengdang yoba lile. Ih Sangtam lare, tangi sala, mütsung yu ko chochehba khangla, mütsungrü lithro la wüpü, Tsingrangba yu mütsung yunü ko chocheh khangla, hütsüba tsü, ihnü communicate, arüh yulanü communicate ko thsacheh kyonü, hütsüri dusü. Hila tongues of men ba tsü hütsü nengdang yorubai. Ihsanü khüdunü khüdu ko chochehba. Hila ihrü lithronü roba tsü tribe papa papa lanü roba lile. Tangi ihrü khüdunü khüdu nyichehtanü chochehba tsü tu thsanung khangla common language khüdu lile Nagamese. Hütsü chocheh khunü khüdunü khüdu nyichehtarübai. Hütsü kyonü communicate ko thsachehba nengdang tsü yorubai language, apa yu, aparü yu. Hila spiritual adela hila yoro khangla angels khunü yoba lile, angels adüzüba tsü tongues of angels khangla supernatural language khüdu. Arüh parünü arühnü müdheba tsü, müyurünü limih nyitsarünü müko choba yu tsü, hütsüba yu arüh pelanü choroba tsü, Tsingrangba khyang chotare, Tsingrangba khyang ko communicate thsachire khunü, arühnü hütsüba tsü nyichehcho, ko hütsüba tsü, Yudsirünü tsü, hütsüba tsü Tsingrangba khyang du arühnü communicate thsayale. Limih nyitsarü khyang mah, tanyesüla Tsingrangba ko arüh kala communicate thsayale konü, hütsüba tsü arühnü river yu khütoi konü, ko hütsüba tsü anülanü arühnü ko chochere konü arühnü yocho. Ko hütsüba tsü Tsingrangba khyang du chotayale, ade tsüba tsü arüh ko Tsingrangba kala tsü arüh tsü chotayale. Ko hütsüba tsü arühnü nyichehcho. Hütsünü Paul-nü arüh khyang yoba tsü, nührünü ninglangrü yu ko chochenge, Tsingrangba nührü khatala nührünü chotayange süla, nü chah tsü amüi mülikhangla hütsü tsü amükang khüdu kangpehnung nü. Anü chiye tsü nühnü linge süla hütsüba tsü amükang khüdu kangpehnung konü yocho. Hila arüh anyüla ihsanü thingnü müdhekhangla. Ih chonung, ih choyonung chiye, amüdhe apüm ko rangliba apüm, nyichehnung ko azong, thipehnung tsü yudsilinge ta amüi mülikhang itu mah nü yochoba. Hila arüh anyüla ihsanü thing müdhekhangla, prophecy, ihsanü mangtang würü mah do, hütsü kyonü prophecy nengdang, mahkhangla knowledge, lümlong liba yo, yudsi yo, ihsa faith nengdang ta yoba lile. Ko hiri apüm tsü ihsanü bichinü, thsayahiya nguchinü ronge süla, amüi mülikhangla tsüri tsü apüm tsü amükang khüdu kangpehnung. Korinrü khyang Paul-nü remind khüdu thsacho. Tu thsanung remind thsacho khangla Korinrünü arüh khyang chiye jüba liba tsü arühnü misuse thsacho. Ko arühnü tsü palu nengdang tu lümnü, Tsingrangba-nü arüh khyang chiye jüba tsü müyurüti nengdang bichinungba nengdang jüchoba lile, tangi arühnü arüh palu nengdang tu lümthingnü arühnü hütsüba tsü chiye tsü bichicho. Hila gift of prophecy konü athruyunü yoba lile, ade tsüba tsü Tsingrangba yo revelation, Tsingrangba-nü tseli tikehnungba nengdang yochoba khüdu. Mahkhangla all mysteries khangla rangnü liba, Tsingrangba yu, mahkhangla Tsingrangba-nü nguchinungba, Tsingrangba yo lümchungti rangnü liba. Ihsa khyang chomüchichoba, mahkhangla ihsa khyang yochoba yo khüdu lile. Ko hila, Paul-nü thali sü mütozah arüh khyang tsü yudsi nengdang, azong minü, mountain minü, azong minü, thipehnung tsü, ihsa yudsi linge süla, ihsa tsü hütsü yudsi linung kohle tangi amüi mülikhangla, hütsüba tsü ating khütoi konü, Paul-nü yochoba. Ko Jisu-nü minü hütsü yochoba ihsanü, Mathi shiti thüre thünye arüh mükehla ihsanü ngure. Amüi mülipü ihsanü thsayahiya khütang nguchinge süla, hütsüba tsü ating la du changpehnung. Ihsa palunü minü, ihsa nguchiba khüdu tsü, ihsanü nguchinung, tangi süla ihsa parü minü amüwanung münguba khüdu thsapehnung. Ko hütsünü, Paul-nü chiye nengdang, anü chiye nengdang mah konü amüi nengdang du khütang focus thsanü hütsünü Paul-nü yocho. Hila arüh asang la ihsanü thali sü mütozah ihsanü khinü wükhangla. Ihnü ilicho apüm chünye ko ipu fü minü tapehnung tsü khakujü chünye ta amüi mülikhang itu müchingcho konü yoba lile. Ihsanü chungcharü khyang, mahkhangla lithro la thsange süla, mahkhangla thsatanü liba nyitsarü khyang ihsanü trotanü linung kohle. Tangi ihsa chapa la tsü, ihsa tsü, ihsa chah tsü amüi mülikhang. Mahkhangla ihsanü müinü lümba parü khyang trotanü münguchicheh khangla, ihsa yo chapa tsü ating khüdu kangpehnung. Amükang la tsü yo chape choro idüsa. Ihsanü chapa tsü tsüri düsü kangpehnung. Ko hila, Paul-nü arüh khyang, Paul-nü thraba liba la tsü painful sacrifice, ihsanü khakujü chaba, lüpcho la ihsanü khakujü chonü ihsanü nguchiba khüdu thsange süla, ihsanü, ihsa tsi ihsa khehla azikyah linge süla ihsanü Tsingrangba khyang apüm jürübai. Mahkhangla ihsa khehla tsuyongnung azikyah linge süla ihsanü müinü, müiba ihsanü. Mahkhangla ihsa tsuyongnungba liba lanü minü changtanü, ihsanü chünye süla, ihsa chah tsü amüi mülikhangla. Achara chara bai, tangi süla, nü chah ko i chah tsü amüi mülikhangla, hütsüba tsü ating khüdu kangpehre konü Paul-nü yoba lile. Ko hila, arüh khyang chiye chaba tsü arühnü tsü khütang yudsirü, Korinrü bekhyah la arüh yudsirü tsü, arüh khyang chiye chaba tsü khütang mütse mülanü arühnü bichiyacho. Ko hila arühnü lümba tsü, arühnü Tsingrangba nengdang lithro la tsü khütang rore, Tsingrangba nguchi, khütang nguchi nguchire. Ko arühnü lümba tsü, hütsüba bekhyah la la Tsingrangba yu minü khütang free nü ade ihsa chochoro idüsa mülichoe. Hütsü kyonü arühnü lümba tsü, Tsingrangba nguchi nengdang arühnü nguchide tsü, arüh sünge. Arüh khode sürünü hütsütade arüh yo münyi tsü apüm Tsingrangba-nü mülang pichinung. Ko arüh tsü ninglang yang liwünung e konü hütsüba anyichiba la arüh licho. Hütsünü arühnü Jisu khyang Tsingrangba khyang arühnü ta phamüling chungcha papa mütonge süla tsüri apüm arühnü rangchoba arühnü nguchinung e konü arühnü hütsüba tsü khütang important thsanü focus thsanü licho. Tangi süla Paul nü yongiba tsü, arüh yo sacrifice, hütsüba sacrifice arühnü lümba khanglang, hütsüba ta adiuwe konü arühnü lümba lirüba ya hütsüba bekhyah la tsü. Tangi Paul nü yoba tsü, arüh yo sacrifice denü la amüiba tsü adiuba khüdu lile. Arühnü kuthsi chünye süla, arüh yo akang chünye süla, Tsingrangba nengdang, arühnü ita alang alang nguchinye süla, arüh chah tsü, Tsingrangba amüi tsü müli khangla, tsüri apüm tsü ating kangpehnunge konü Paul nü arüh khyang remind thsacho. Ihsa yo tsuyongba jüba la, mahkhang la ihsanü nguchiba la, khakuji jüba la, nguchiba apüm la tsü, hütsünü proof müthsachire, nü chah ko I chah tsü Tsingrangba amüi lile konü hütsünü, ihsa nguchiba la proof müthsachire. Tunüo Tsingrangba amüiba tsü ninglang yang, ninglang lanü rore, Tsingrangba amüi tsü abi chahnü tu rore, ko hütsüba amüi tsü, self sacrifice, palunü self sacrifice khüdu thsaba yo, khüdu lile Tsingrangba amüi tsü. Ko hütsü tsü Jisu-nü nguchichoba ihsa apümnü müdhenü lile. Hila, nyitsarü adrongnü palu yo status, ihsa yo suro at the present situation la, ihsa yo at the present life la ihsanü, ihsa yo status ba tsü adiuwe konü lümre. Mahkhang la ihsa khyang Tsingrangba-nü chiye jüba lirü tsü, hütsü tsü adiuwe konü ihsanü lümba adrongbi ihsanü lire. Tangi Paul-nü, abi yo, Paul-nü yocho kyonü, "I am nothing, I gain nothing." Ih tu mah khüdu nyitsarü khüdu lile ko ihnü achingcho tu müngure konü yocho. Tsingrangba amüiba tsü müli khangla. Khangla Paul-nü amüi, amüi, amüi nengdang, Tsingrangba amüi nengdang, khütang yoba lile, Tsingrangba amüiba tsü tuo khangla, hila ihsanü, ihsa yunü mii nü amüi khangla khüdu du lile, love, English nü mii nü love khangla khüdu du lile, tangi Greek yulanü love khangla, müyü. Ita, papa, papa, ita changtaba lile, akhudiba tsü eros, nü eros love konü yore, khangla storge love, asanguba tsü philia love, amüyuba tsü agape love. Ko Tsingrangba-nü yongiba tsü agape love nengdang, unconditional love. Nühnü chünye, thalisü, Tsingrangba-nü ihsa khyang jüba tsü thalisü nü chah ko I chahnü tu müngunge tu müthsa konü lümba, unconditional love. Ihnü müi, ihnü müinü nührü khyang müinge süla, nührünü I khyang thali mümüinge tu müthsa, expect müthsaba. Adrongbi ihsanü, ihnü arühnü chüre ko ihnü mii chünung, nü, arühnü müire ko ihnü mii müinung konü ihsanü adrongbi lümre. Tangi hila Paul-nü yoba amüi nengdang yoba tsü, nyitsarü khyang müinung nengdang yoba tsü, nyitsarü khüdu tsü ihsa khyang tsange mütsange, ihsa khyang chünye müchünye, ihsa khyang tronge mütronge, arüh khyang müinungba nengdang. Arüh khyang rokunungba nengdang, hütsüba nengdang yoba lile. Tunüo amüi khunü du, achungcha, mahkhang la ihsa akang la, papa, papa, tikehde, ava suro, akünyang suro tikehde, hütsüba amüi khunü ihsa khyang control thsaba akang lire. Ko Tsingrangba amüiba tsü, it's not about giving, chapa nengdang du amüiba tsü mah. Tangi süla, it's about correcting. Khüdunü khüdu, khüdunü khüdu te tsingyutanü, hi atsa amütsalange ko, hila mütsa ko, konü yotaba. Mahkhang la hila tsale ko, khüdunü khüdu thraze tsataba yo nengdang. Loving, ihsanü khüdunü khüdu müitanü, rakutanü thraze tsataba nengdang khüdu lile. Ko, it's about giving. Ihsa khüdunü khüdu chataba, thraze, khüdunü khüdu rakutaba, tsata lide throtaba yo. Tsingrangba amüi tsü hütsü lile. Hila, riwürü nguchi, arüh takula ihsanü khode thingmütherünü, hila Paul yo akang la ihsanü thingmüthe khangla, abinü yutsirü khyang müpsehrü nyitsarü khüdu thsacho. Tangi tu thsacho khangla, abinü khode Tsingrangba yo amüiba tsü abinü experience thsacho. Hütsüba amüiba tsü abinü khütang atsa atsanü kangsohcho. Tu khüta atsa atsanü kangsohcho khangla, abinü Tsingrangba khechoba ita müpehjü, tangi süla abinü khechocho kyonü, abinü Tsingrangba nengdang nguchi nguchichoba, nguchi amüla nguchichoba ihsanü ngure. Shomang mii nü ihsa, azengtacho la ihsanü thingnü müdhede khide, Paul-nü, ailümrü tanü chanü konü yocho kyonü, shomang mii hütsüba azengtacho la ihsanü chekinü khiko hütsü kyonü. Paul-nü abinü ailümrü chongchanü liba needs, parü khyang, parü tula tsütanü liro hütsüba tsü abinü thingchinü abinü nguchichoba. Hiba hi mütam la, mahkhang la hiba hi chaka la, mahkhang la hiba hi nyitsarü khyang la, Tsingrangba yu chomüchinungba tsü tsütale konü, hütsüba tsü thingchinü wüpü khangla nguchichoba. Paul-nü, abinü amüi Tsingrangba amüi tsü atsa atsa kangsohchoba ihsanü ngure. Ko hütsünü ihsa yo akang la, ihsa Tsingrangba-nü müwachoba chide müchangnü, Tsingrangba-nü ihsa khyang chapa chide müchangnü ihsa nguchinungba tsü khütang atongde lile. Hütsünü lede Tsingrangba yola tsinungba tsü khütang important, khütang atongde khüdu lile ihsa kang tsü. Tunüo Tsingrangba te aro tside du ihsanü atsa amütsa ihsanü nyichehnung ko hütsü kyonü ihsa akang tsü ihsanü liwünung ko Tsingrangba amüinü tu ihsa akang la tsü abinü control thsaba linung. Khode Tsingrangba amüinü ihsa akang hi control thsaba lirnü ihsanü nge khüdu khang yu amütsa chonung thsade Tsingrangba self control khüdu chobenung. Anünü pathsa khüdunü mahkhang la ihsanü khürü khang amütsa nguchinung hita lümde Tsingrangba-nü ihsa khang control khüdu, control thsanü abi amüinü ihsa apüm kang amütsa lang wünung thsade, mahla amütsa lang nguchinung thsade, chonung thsade, Tsingrangba yo amüinü ihsa kang control thsanung. Romrü shati 5 arüh 5 la hita yoba lile. Hiba alongdi ihsa sumüze suro, sumüze sore, tunüo ihsa khyang jüba anü amüsa khunü Tsingrangba-nü abi amüi ihsa lasih la mülümthocho lile konü yoba lile. Tsingrangba yo amüiba tsü khode ihsa chah, nü chah ko i chah tsü mülümthonü lirnü hütsüde ihsanü hütsüba amüiba tsü i chah ko nü chah du rang mülinung. Tangi hütsüba tsü ihsanü ihsa yo nguchi khunü, ihsa yo yu khunü, ihsa kang tsü, ihsanü parü kang tsü müthehsohnung, ko hütsüba amüi tsü ihsanü changtanü wünung. Hütsünü Paul-nü yoba tsü, hila Paul-nü Tsingrangba amüi du tsü adiubai. Nü lümlong khütang linge sala. Mahkhang la nü chah tsü Tsingrangba cheh tsü linge sala. Tsingrangba amüiba tsü adiubai nü konü. Tunüo Tsingrangba amüi khunü ihsa kang jüba lümlong tsü abinü control thsare. Abinü jüba chehba tsü Tsingrangba-nü, Tsingrangba amüinü control thsaba lire konü yochoba. Ahi azengtacho la ihsanü thingnü müdhekhang la, Bible la thingnü müdhekhang la, adrongbi yoba lile, "Love your God with all your heart." Tsingrangba khyang mütozah müing müing konü yoba lile. Tangi asi azengtacho la ihsanü thingnü müdhekhang la, asi azengtacho la yoba tsü ihsa khyang commandment, anguchinungba, khüta khüta nge hila nguchinungba, request khüdu mah, tangi ihsa la command khüdu jürebai, hütsüla anguchinungba khüta khüta nge, amüi nengdang, nü kurümrü khyang müing, müirü khyang müinungba nengdang, khüdunü khüdu müitanü linungba nengdang, asi azengtacho la ihsanü thingnü müdhekhang la, hütsüba commandment khüdu tsü Tsingrangba-nü ihsa nyüpa müipi khyang jüchoba lile. Tunüo amüi likhang la ihsa ihsa khüta la thsange sala, injustice mülinung, ihsa aparü palu nyitsarü, palu yangdong, ihrü yangdongre ko, ihrü yangre ko, injustice ba tsü mülinung. Tangi ihsa apüm equally khüdunü khüdu ihsanü treat thsanung. Khode Tsingrangba amüi i chah ko nü chah lirnü hütsüde ihsanü, ihsa khüta la minü, yutsirü khüta la minü crime mülinung. Füba, mahkhang arahkheh choba. Hitari tusü mülinung. Hütsünü Tsingrangba amüi, Tsingrangba amüiba tsü ihsa chah likhang la, hiri apüm lanü ihsanü kohchehnü, rüsinü ihsa akang linung. Hütsünü Tsingrangba amüiba tsü adiubai, ihsa kheh la kuthsi koro linung kohle. Mahkhang la ihsa kheh la degree linung kohle. Lüpcho limih la Satan liba lüpcho linung kohle. Tangi sila Tsingrangba amüiba tsü nü chah ko i chah mülikhang la, ating khüdu lile. Ihsa akang tsü ating khüdu kangpehnung. Paul-nü yocho kyonü. Hütsünü yutsirüti, ihnü nü konü, hila yutsirüti khütoi pümnü liro, ihsa apüm palu akang thingsoh ngere. Tunüo, Tsingrangba amüi tsü nü chah ko i chah keh khang la, ihsa yo saying kang li, ihsa yo liliba la, ihsanü müdhenung. Hütsünü nünü ko ihnü, ihsa akang khüta liro. Ihsanü Tsingrangba amüiba tsü parü khyang changtaro. O, Tsingrangba amüiba tsü nyitsarü apüm khyang sako. Palarinü atsa amütsa, aza azi, apüm alirü ainümrü tu mühle tangi apüm khyang ihsanü changta liro mah-o. Mahkhang la nünü ko ihnü throcheh throlanü nyitsarü minü ihsanü thingba kehtanü liro mah-o. Nü ko i chah tsü saying atsaba tsü, tu khüta liro lümthing songire. Nü chah tsü Tsingrangba amüi kiro mükiro hütsütade nünü ko ihnü müdhenung. Hütsüeko, ihsa chah tsü Tsingrangba amüi tsü mükeh khang la rung ihsanü Tsingrangba amüi, Tsingrangba khyang chingnung, tase chingnung. Tsingrangba amüi ihsa khyang mii mükhakeh chang konü ihsanü mütozah Tsingrangba khyang dangkhidangnangnü sürü tase chingnung. Ko ihsa chah tsü Tsingrangba amüi likhang la ihsanü nguchi, atsa nguchiba la thrazi thsanü ihsanü alaa mükapnü nguchi likhang la Tsingrangba khyang anengse chonung. Ko mütozah aronung bikhyah la sü alaa rezi tase zi Tsingrangba amüiba tsü ihsa khyang khüi commandment khüdu chaba khüta khüta ngi nguchinungba yutsirü khyang limih la lita shi nguchinungba nengdang chaba tu liro hütsüba tsü hütsüla rükeh konü ihsanü khüdunü khüdu thrazi thsatanü khüdunü khüdu trotanü liwünung nü konü Tsingrangba yu konü ihsa te changtare. Tsingrangba-nü yuchirü apüm müwajüng. First Corinthians chapter 13, verse 1 to 3 te chapai kena ki Isor laga kotha dangor ani dishe, akha ase, yate ahina thaka manu khan sob blessing paishe. narukhi kena, Isor pra hi ami khan Police Baptist Church 2nd NAP Battalion Nalichin laga youth director, tai la life, tai la family, aru tai la ministry bless kuri dibi. Ami khan etia bidai ja homoi, ekeloge mass prayer ekta kuribole mon ase, hoilebi etu nokura agedi, ami prayer points ekta duita enia share kuribole mon ase. Firstly, ami khan pra prarthana kuri kena start kura nishina, program first pra loina last tak bhal pra sulabole para karne Isor ke thanks dina prarthana kuribo. Second de, etu sal ami khan etu duita church, Sangtam Baptist Lithro aro PBC 2nd NAP Alichin, ki ki aji pra lui kena program alag alag sulai kena jabole ase. Etu sob te Isor laga ashirwad te hi lui jabo paribo karne prarthana kuribo. Aro ami khan nijor laga jaga te wapas ja homoi, apni khan pra hi aru narukhi.